Halo teman-teman, sekarang kita akan bermain Minecraft. Bikin world baru ya. Kita akan membuat sesuatu nanti ya, lihat aja. Kita membutuhkan ini dan ini. Kita akan membuat mesin cuci. Pertama-tama kalian membutuhkan 4 kain ya, baju. Kita membutuhkan cauldron, ini dan juga ini, dan juga ini ya, emil ini. Kalian boleh pakai blok apa aja. Nah seperti ini. Seperti ini. Dan yang terakhir kalian membutuhkan air. Lalu bloknya jika sudah tidak terpakai, kalian bisa memilih warna yang ada di sini. Saya memilih warna hijau, misalkan. Kasih air hijau. Itu kalian masing-masing kain dikasih di pinggir sini. Ini. Inilah mesin cuci, kalau enggak bisa disebut mesin membuat pakaian. Ini seperti ini. Bagus. Kita bisa lihat lagi. Nah, seperti ini. Ini adalah mesin cuci ala rama. Mesin cuci. Nah, terus itu kalian bisa nambahin sesuatu ya. Nambahin misalkan jam. Aku nambahin gak bisa. Misalkan ini ya, jam. Tuh gak bisa. Nah, tunggu ya. Nah itu kalian bisa nambah ini. Ini adalah waktunya mesin cucinya. Kalau enggak gak usah pakai yang penutupnya. Item kan lalu ini ya gue masuk.